Me olemme kultuurset inimesed. Ülimalt kultuurset. Ja seetõttu otsustasime teile näpuga näidata. Ja puust ette ja punaseks teha, kus teil tuleb veeta kogu oma vaba aeg selle suve lõpus ja tervel sügisel. Võibolla siis saate sama kultuurseks nagu meie. Võibolla. See on meie iganädalase Tartu 2024 kultuurikalendri esimene sissekanne. Alustame. Vaata, muusika. Kus? Seal pool tähti. Siin Põlvas pole ka muud kui pido, pido, ei mingit argipäeva. Aga öösiti on ainult tähtede sosin. Ja ilusad naised. No, me oleme siin olemisele juba piisavalt aega raisanud. Oota! Kui universum hakkab liiga kiirelt pöörlema, on aega mööda taeva treppi alla astuda. Sa oled tõeline kunstnik. Ma räägin.